Cóż, polewki dziś nie dacie? Długo znasz, co będę czekać. Nie, nie trzeba rzeczy splekać. Jakież nowe dziś żądania chmurzą jasność twego czoła? Nigdyż granic? Nigdyż miary? Nic, że wstrzymać cię nie zdoła nawet miłość twojej Klary? Widzieć ciebie w jedną chwilę, potem spędzić godzin tyle bez twych oczów, twego głosu. I mam chwalić hojność losu? Kochaj, rzekłam. Ja nie bronię, ale wkrótce, gdy z zapałem cisnął w swoich moje dłonie. Kochasz ty mnie, droga Klaro? Zawsześ mi się zawsze pytał, chociaż w oczach dobrze czytał. Co mówiłem, nie wiedziałem. Ach, obecność mnie zastrasza, bo tak dotąd czyni mało, by zapewnić przyszłość całą. A przyszłością miłość nasza. Z twoim stryjem, ojca mego, ciągłe sprawy. Sprzeczki, kłótnie, nic nie wróżą nam dobrego. Raczej mówią, już okrutnie będziemy kiedyś rozdzieleni, jeśli... Dokończ. Pokaż drogę. Ty czy ja tu pomóc mogę? Tylko twoja wola zmieni, co się zdaje nie do zmiany. Mów, że słucham. Żem kochany, że cię kocham nad te nieba, że przy sobie żyć pragniemy, to oboje dobrze wiemy. Nie oboje, czego trzeba, by zniszczyć to ukrycie, w którym pełza nasze życie. I nie truchleć, czy dzień szczęścia nie poprzedza dnia żałoby. Czegoż trzeba, mów? Zamęścia. Oszalony! Gdzież sposoby? W twojej woli. Woli stryja. Woli ojca, powiedz raczej. Co zawadza, to się mija, gdy nie może być inaczej. A rozumiem. Nie, Wacławie. Gdzie mnie zechcesz, znajdziesz wszędzie. Zawsze twoją, klucz w niesławie. Ależ Klaro, moją żoną. Któż tu powiedz, wiedzieć będzie, czyś zaślubił wykradzioną? Co za hałas? Słyszę kroki coraz bliżej, idź bez zwłoki. Jedno słowo. Już ci dane. Jak nie zmienisz żyć, przestanę. Przestaniemy, jeśli zechcesz. Pomyśl tylko, Klaro, droga. No, ale idź, idź dla Boga. Bóg z waszłością, mój cześniku, pędząc fałem na rozkazy, zamęczyłem szkap bez liku. Wywróciłem ze 100 razy, także z nowej mej kolaski gdzieś po drodze tylko trzaski. A ja za to ręczyć mogę, że mój papkin tu piechotą przewędrował całą drogę, a na podróż dane złoto gdzieś zostawił. Przy labecie. Patrz, cześniku, poznasz przecie. Cóż mam poznać? Wystrzelony. Wypalony. Gdzieś na Wrody. Gdzie? Do kogo milczeć muszę? Lecz nie karty są przyczyną, żem się w drodze spóźnił nieco. Ani ziewną na mą duszę, tak z mojej ręki wszyscy giną. Wszystkie. Wszystkie? Czmy, komary. Wasz mość nigdy nie dasz wiary. Bo mnie głupi moczą, panie. Ach, co widzę tu śniadanie. Tak, śniadanie. Cześniku, już to 6 dni i 6 nocy nic nie miałem na języku. Jedz i słuchaj. Tak się stanie. Strzelam gracko, rzecz to znana. Rzecz to znana, iż w mej mocy kazać zamknąć waszmość pana za wiadome dawne sprawki. Zamknąć? Po co? Dla zabawki. Czyż nie znacie, że lepszej sobie? Cicho. Ciszej. Ja to mówię, by odświeżyć w twej pamięci, nim powierzę moje chęci, coś mnie winien, a ja tobie. A co każesz, wszystko zrobię. Byłbym zaraz dopadł konia, bo jest jeździec doskonały. Niechaj będzie wzięty z błonia. Dzik to dziki, lew to śmiały, w moim ręku jak owieczka. Bo jest jeździec doskonały. A bodajże. Tylko pozwól. Kładłem nawet w strzemię nogę, kiedy nagle wielka sprzeczka przedsięwziętą spaźnia drogę. Słuchaj! Zaraz. Szedłem sobie,
Mina tęga, włos pierścienie, głowa w górę, wejrzenie. Niech truchleje płeć zdradziecka. Słuchaj! Zaraz. Idę sobie, a wtem jakaś księżna grecka, anioł, bóstwo, zerk z karety. Giną za mną te kobiety. Zerk więc na mnie, zerk ja na nią. Koniec końców pokochała, zawołała, etc. Książę, tygrys ludzi zbiera. Ale cicho! No to żywy. A bezbożny ty języku i tyrkotny. I kłamliwy. No to żywy, mój cześniku. Gdybym także równie tobie namiętności nie brał w lizy ostrze mojej Artemizy. To proszę mówić. Ojciec Klary kupił ze wsią zamek stary. Fiu, mój ojciec miał ich 10. Tu mieszkamy jakby sowy. Lecz co gorsza, że połowy drugiej zamku czart dziedzicem. Czy inaczej, rejent milczy. Słodki, cichy, z kornym licem, ale z diabłem. Z diabłem duszy. Jednak zgodnie jak sąsiady. Jeśli nie ja, mymi psoty, nikt go stąd już nie wyruszy. Nie ma dnia bez sprzeczki, zwady, lecz potrzebnej układy. Pisać nie chcę do niecnoty. Idź tam ślisko mocią, panie. Mógłby otruć. Zabić skrycie, a mnie jeszcze miłe życie, więc dlatego wybrał ciebie. Będziesz posłem tam, w potrzebie. Za ten honor ściskam nogi, wielki czyni swemu słudze. Ale nazbyt jestem srogi. Zamiast zgody wojnę wzbudzę, bo do rycerskiego dzieła matka w łonie mnie poczęła. A z powicia ślub uniosłem, nigdy w życiu nie być posłem. Czym ja zechcę, papkin będzie, bo mnie papkin słuchać musi. Lecz porywczy w każdym względzie, jak sąsiada papkin zdusi, jak mu kulą łeb przewierci, jak na bigos go posieka, któż na ten czas sprawcą śmierci? Kogoż na to kara czeka? Biorę wszystko na sumienie. Chciej rozważyć. Już się stało. Teraz inne dam zlecenie. Pości papkin, ja się żenię. Bo? Cóż to ma? Tak się cieszę. I w tę sprawę chętnie spieszę. Powiedz, gdzie mam błysnąć chwałą? Mamże zostać cię osłębem? Mamże zmusić zbyt zuchwałą? Mamże skłonić zbyt nieśmiałą? Mamże, jeśli cudzą żoną jej tyrana przeszyć łono? Cóż u diabła za szaleństwo? Znasz, szczęśniku, moje męstwo. Słuchaj, mówiąc między nami, bez mej chluby, twej urazy, więcej niż ty, mój papki, nie mam rozumu 1000 razy. Lecz rozprawiać z niewiastami o jakieś bałamutnie afektowe świegotanie, niech mi zaraz łeb kto utnie, nie potrafię, o czym, panie. Ty więc musisz swą wymową... Już jest twoją, daję słowo. Chcesz? Przysięgnę, masz już żonę, bo ja szczęście mam szalone, tylko spojrzę, każda moja, a na każdą spojrzeć umiem, idę. Dokąd? Prawda, nie wiem. Pod stolina. Już rozumiem. Tu ją czekaj. Ani słowa, za godzinę jest gotowa. Ja potrafię ci odwdzięczyć. Za cześnika można ręczyć. Cześnik wulkan, aż niemiło. Żebym krótko go nie trzymał, nie wiem, co by z światem było. Lecz nie będę ja tu trzymał i w podziele tak się zwinę. Jemu oddam pod stolinę, malowidło nieco stare, sobie wezmę śliczną Klarę. Już od dawna mam nadzieję, że jej serce mnie się śmieje. Już by para z nas dobrana zaludniała papkinami, gdyby cześnik jakby ściana nie stał zawsze między nami. Znak dać muszę, że tu jestem. Niechaj lubym śpiew szelestem w lubę drogie łóżko wpadnie. Ach, jak anioł śpiewam ładnie. Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie szepcze? Pani matko, dobrodziejko, kotek mleko chłepcze. Oj kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie sztuka?
pani matko, dobrodziejko, kotek myszki szuka. Oj kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Córuś moja, dziecię moje, czy ma ten kot nogi? Pani matko, dobrodziejko i srebrne ostrogi. Oj kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Wszak mówiłam, albo koty, albo papki nam się zjawił. Żartobliwej pełnaweny pod stoliną półanioła. Kolosalny wzorzec noty pośród hemisfernej sceny strojny w miłość, lubość, wdzięki. Pozwól ugiąć kornie czoła i na śniegu twojej ręki złożyć ustek wyciśnienie. Sługa, służka, uniżony. Cóż sprowadza w nasze strony? Miłe wszystkim nam zdarzenie. Tym zdarzeniem? Twe zamęście. Moje? Właśnie miałem szczęście mieć u siebie na wieczerzy lorda Pembroke, kilku panów, cały tuzin szambelanów. Da mnie wiele, ale jakich? Któż z kim swata? Szmer się szerzy, za mąż idzie piękna Hanna. Ten zapewnia, ów nie wierzy, ale każdy z łucznych czyta. Przyjaciela Hanna bierze. Ależ kogo, powiedz kogo? Wszyscy wybór chwalą zgodnie, bo nie chwalić jakże mogą. Ha, rozumiem. Człowiek grzeczny, majętny i stateczny. Od Czyśnika ma zlecenie i zachodzi tak z daleka tam, gdzie go się dawno czeka, głupi mędrek. Tam do licha? Ona zerka, ona wzdycha? Czy nie myli się w osobie? Może we mnie? Dobrze w sobie. A to plaga boska kara. Do mnie młoda, do mnie stara. Jeszcze zerka? Czy szalona? Tu żartować nie ma czego. Zjadłem śledzia z rąk patrona. A mnie po co, na co tego? To już dłużej trwać nie może. Pozwól pani Cześnikowi gratulacją niechaj złożę. Więc to jego mam być żoną? Jakież czynisz zapytanie? Bajkę, żeby to rozgłoszono? Bajkę, dotąd. Lecz się stanie wkrótce prawdą, czy się mylę? Ciekawości skądże tyle? Gdyby Cześnik rozogniony, skroś przejęty twymi wdzięki, drgnął miłością i rzucony do nóg twoich, błagał ręki? Cieszyłby się z odpowiedzi. Czerta, ty spokojny, kiedy rejent mnie napada i otwartej żąda wojny, lecz godnego ma sąsiada. Dalej, śmawo, niech kto żyje, biegnie, pędzi, zgania, bije. Cóż się stało? Mur naprawia, mur graniczny, trzech murarzy. On rozkazał, on się marzył. Mur graniczny, trzech na morze, trzech wybije, a mur zburze, zburze zniszczasz do ziemi. Zburzę, zniszczę! Daj słowo! Zbierz więc ludzi! Ruszaj z nimi! Jeżeli nie namową, to przemocą! Spędź roboty! Ty się trzęsiesz! To z ochoty! Ale czekaj! Słuchaj w przody mojej szczytnej, pięknej ody! Co? Tak! Ody do pokoju! A jeżeli żądza boju nie umilknie na głos muzy... Zostań, ale... Pewne guzy... Panie majster, proszę waści, przyzwoicie, grzecznie, ładnie nie murować tu z napaści, bo mu na grzbiet co upadnie. Wy zaś, drudzy, dobrzy ludzie, którzy młotki, piony, kielnie w niepotrzebnym dzisiaj trudzie używacie arcydzielnie, idźcie wszyscy precz do czarta. Będzie, widzę, rzecz uparta. Ta chłopota jakby głucha mego słowa, ani słucha. No i Śmigalski, nie trać czasu. Ściągnij za kark, weź narzędzie, grzecznie, ładnie, bez hałasu, niech wszystkiemu koniec będzie. Nic się nie bój, ja za tobą. Precz! Precz!
znać! Prześlij pan mój kazać raczej, aby muru nie kończono! Tak jest! Każę, bo mam prawo! Dalej naprzód! Dalej z ławą! Jakie prawo? Jak kupiono mur graniczny, tak zostanie! Ależ luby! Miły panie, to szaleństwo z waszej strony! I mur będzie naprawiony! Przudy trupem go zaściele! Kończcie śmiało, przyjaciele! Garćcie ze mną próżnym krzykiem! Chcesz mieć bójki? O, mój Cześniku, mój sąsiedzie, luby, miły, przestań też być rozbójnikiem! Co? Jak? Żwawo! Wyjdź o siły! Panie majster, ja w obronie! Nic się nie bój, niechaj bije, kiedy go tak świędzą dłonie! Dobrze, dobrze, poczuprynio, tak lepiej! Co się wlezie? Nic się nie bój, tego trzeba! Niechaj bije, świat nie zginie! Ja Cześnika za to skryję, gdzie nie widać ziemi, nieba! Hej, serwacy! Daj gwintówkę! Niechaj strącę tę łakówkę! Prędko! Aha! Ugas, chrusta! No, Śmigalski, dosyć będzie. Daj pół złotka albo złoty paserunku dla hołoty, ale zabierz im narzędzie. Dosyć, dosyć na dziś będzie. Haul daje! Precz mi z drogi, bo na miastkę was rozgniotę. Nie zostanie jednej nogi, a mam diablą dziś ochotę. Wielu was tam? Chodź tu, który. Nie wylezie żaden z dziury? O, wy łotry, o, wy tchórze. Jutro cały zamek zburzę. Jutro? Mamże wracać w progi, które pewnie z przyszłą dobą zrówna z ziemią wyrok srogi. Wolę jeńcem iść za tobą. Pardon mówisz? Pardon, panie. Znasz me męstwo? Jak zły szeląg. Boisz mi się? Niesłychanie. Pójdziesz za mną? Pójdę, panie. Któż ty jesteś? Jestem, panie. Lecz czym jesteś? Czym ja jestem? Jestem... Cóż to znaczy? Komisarzem mego pana. Co, rejenta? Nie inaczej. Czy to proszę rzecz słychana? Ledwie szlachcic na wioszczynę z pękiem długów się wydrapie, już mieć musi komisarza. Dziw się potem, gdy się zdarza, że wołają 100 tysięcy, kto da więcej? A jak krzykną po raz trzeci, jakby z procy szlachcic leci i do swego komisarza idzie w służbę za szafarza. Ale choćby. Cześnikowi wielką radość jeńce w sprawie i zapewne do mnie powi, gdy mu zdobycz mą przedstawię. Niechaj Klara twą zostanie. Chodź, mój jeńcze. Idę, panie. Mój majstruniu, mówcie śmiało. Opiszemy sprawę całą. Na te ciężkie nasze czasy boskim darem takie basy. Każdy kułak spieniężymy, że was bito wszyscy wimy. Niekoniecznie. Bili przecie, mój majstruniu. Niewyraźnie. Czegoś jeszcze wam nie stało, bo machano dosyć raźnie. Ład szturknięto tam coś mało. Któż tam za to skarżyć zechce? Lecz kto szturka, ten nie wie, chce. Ha, zapewne. Ani głaszcze. Ha, zapewne. A więc bije. Oczywiście. Komu kije porachują kości w grzbiecie, ten jest bity, wszak to wiecie. A kto bity, ten jest zbity. Co? Ha, dobrze pan powiada, ten jest zbity. Więc was zbili. To rzecz jasna, moi mili. Ta już jakoś tak wypada. Skaleczyli. A, broń Boże! Nie, serdeńko? Ach, nie. Przecie znak, drapnięcie... Znajdziemy może. A drapnięcie pewnie wiecie. Mała ranka, nic innego. Tak niby. Mała, wielka, jednym słowem rana wszelka. Skąd pochodzi? Niby z tego... Z skaleczenia. Nie inaczej. Mieć więc ranę tyle znaczy, co mieć ciało skaleczone. Że zaś raną jest drapnięcie, więc zapewnić możemy święcie, że jesteście skaleczeni. Przez to chleba pozbawieni. To znowu!
Pozbawiony jesteś, bratku, i z przyczyny, że ci nie dam okruszyny. Zatem skaleczeni, przez to chleba pozbawieni, z matką, żoną, czworgiem dzieci. Nie mam dzieci. Nie mam żony. Co nie macie, nic nie szkodzi, mieć możecie, tacy młodzi. Aż prawda. Akt skończony. Teraz jeszcze zaświadczycie, że nastawało na me życie, stary cześnik. Jęty szałem strzelał do mnie. Nie widziałem. Wołał strzelby. Nie słyszałem. Wołał wprawdzie, daj gwintówki. Lecz chciał strzelać do makówki. Do makówki. No. Dosyć tego będzie. Świadków na to znajdę wszędzie. Nie brak świadków na tym świecie. Teraz chodźcie. Bliżej. Znakiem krzyża podpiszecie. Michał Kafar. Trochę niżej. Tak. Maciej Miętus. Pięknie. Za ten krzyżyk będą grosze, a cześniczek zrzuci pęknie! Najpokorniej teraz proszę. Coś z dawnego nam przypadnie. Cześnik wszystko będzie płacił. Jakoś, panie, to nieładnie. Byleś wasze nic nie stracił. Tum pracował. Idźże z Bogiem, bo cię poznasz z moim progiem. Tu zapłaca. Każdy powie. Idź, serdeńko, bo cię trzepnę. Trzepcie. Bądźcie zdrowi, dobrzy ludzie. Bądźcie zdrowi. Czapkę przedam. Pas zastawię. A cześnika stąd wykurzę. Będzie potem o tej sprawie na Wołowej pisał skórze. Tajemne moje wieści, jeśli wszystkie z prawdą zgodne, tym, czym teraz serce pieści, najboleśniej tym ubodne. Bierz licho takie znoje, ledwie idę, ledwie stoję. Ależ bo to było żwawo, diablem gromił w lewo, w prawo. Ledwie żyję. Każ dać wina, a starego wyschła ślina pod strugami ciecze z czoła. Któż me dzieło pojąć zdoła? Ja, bo widział. A, widziałeś? Gracko. Gracko, z tyłu stałeś. A z tyłu, z przodu nic nie znaczy, dobry rycerz wszędzie straszny. Ta bezczelność. Nie inaczej, bezczelności trzeba byłaby walczyć z taką siłą. Waszeć kłamiesz, młodziu panie. Tylko słuchaj, słuchać warto. Chciałem zdobyć rusztowanie, lecz skoczyłem tak zażarto, żem się znalazł z drugiej strony. Przyciśnięty, otoczony mularzami, pachołkami, hajdukami, pajukami. A kroć jak się zwinę, jak dwóch chwycę za czuprynę, dalej żwawo młynka z niemi, jak cepami w koło muce, ile razy się obrócę po 10 ich na ziemi. Tak mi rosła wciąż mogiła, gdy z murem równa była, otworzyłem obie dłonie i stanąłem na tej stronie. Lecz co jeszcze? Tfy! Do czarca! Podziwienia rzecz jest warta, że uniosłem z sobą jeńca. Teraz, panie, czekam wieńca. Cóż to znaczy? Komisarza pana Milczka w jasyr wziąłem. A to po co? Jakim czołem? Ja zabieram, co się zdarza. Waszeć z Bogiem, ruszaj sobie i uwiadom swego pana, że jak w jakim bądź sposobie mnie zaczepka będzie dana, to mu taką finfę zrobię, iż nim rzuci w koło okiem, wytnie kozła pod obłokiem. Weź się wynoś. Szybkim krokiem. Poświęć się tu czyjej sprawie. Walcz jak Achil, radź jak Kato, bo zazdroszczą twojej sławie i 100 czartów dadzą za to. Przebacz, panie, słów niewiele, które wyrzec się ośmielę. Jesteś gniewny na sąsiada, że ci czasem na zawadzie. Czasem? Zawsze. Odpowiada. Niech nie słyszę o tym gadzie. Czy nie byłoby sposobu, ustąpiwszy ze stron obu, zapomniawszy przeszłe szkody, do sąsiedzkiej wrócić zgody? Ja? Z nim w zgodzie? Mocią panie, w przody słońce w miejscu stanie. W przody w morzu wyschnie woda, nim tu u nas będzie zgoda. Dzisiaj umysł niespokojny, za porywczo sąd wyrzeka. Od powietrza ognia wojny i do tego od człowieka, co się wszystkim nisko kłania, niech nas zawsze Bóg obrania. Lepiej nisko niż nic wcale. Brednia. Ale... Nie ma ale. Nie broń, pani, mieć nadziei. Bronię do kroć 100 000 i niech o nim nie wiem więcej. Nie o jego kaznodziei. Bo się obą mocił, panie, jachem szlachcic, co dostanie.
diabeł pali w tym prześniku. Chcieć ich zbliżyć, czasu szkoda. Mało zysku, dużo krzyku. Tych dwóch ludzi ogień, woda. Cóż, paniczu, będzie z nami? Ha. Zostanę tu w niewoli. Co skłoniło pod stolinę, wdówkę tantną, wdówkę gładką, za takową iść gadzinę, to dotychczas jest zagadką. Ale wątpić nie wypada, iż zamienić będzie rada. Acz i starość bywa żwawa, wżdy wiek młody ma swe prawa. Ale cześnik, gdy postrzeże, iż na dudka wystrychnięty, może w strach mnie bierze. Apopleksją będzie tknięty. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Bój się Boga! Idź do czarta! Nie, nie, pójdę, tu zostanę. A to jakaś ćma uparta. Ale patrz no, bratku. Co to? Brzęknie tylko? Złoto? Złoto! A, będzie twoim. Niech pan siada. Ale darmo nikt nie daje. Wielka prawda. Cóż wypada, abym zrobił, gdyż zostaję w położeniu arcyciasnym. Za procentem moim własnym trzeba jeździć jak w konkury. A w kieszeni, panie bracie, albo pustki, albo dziury. Kocham Klarę. Otóż macie. I chcę zostać tu przy Klarze. Tu źle. Czy źle? Niekoniecznie. Ale Cześnik w tym zamiarze będzie pewnie działać sprzecznie. Niechaj nie wie. Jak się dowie? Niech mnie przyjmie. Trudno będzie. Tu początek, koniec w głowie. A jak Cześnik na mnie siędzie? Nic nie znaczy. A jak komu? I dla Klary komisarza? Jestem Wacław. Syn rejenta? Bo dla Boga w tym domu. Uść obu nas naraża? Oba idzie na praszczęta. Brzęczy pięknie. Miej zadane, jeśli w służbie tu zostanę. A spróbuję? Później nieco. Lecz pamiętaj, że z mej wieży szybko kulki na dół lecą. Fiut z wiatrówki Papkin leży, gdyby zdradzić chęć go jeła. W skrytym toku tego dzieła tak postąpi, jak należy. Nie zważając na przymówkę. Ale Waciu, jak mnie kochasz, dzisiaj jeszcze spal wiatrówkę. Nie trać czasu. Idę, idę. Diabeł nadał triumf taki. Coraz głębiej lezę w biedę. W moim mieńcu mam rywala, przykro z bliska, gorzej z dala. Tamten zamknie, ten zastrzeli, a bodaj cię diabli wzięli. A sakiewko? Zostać może. W sobie życzę? Nie inaczej. Co wyrabiasz? O mój Boże! Trzeba by mi być w rozpaczy. Żebym tylko czasu miała. Cóż się stało? Co się dzieje? Jeszcze mi się w oczy śmieje. Ja wiem wszystko, bom słuchała. Chcesz tu zostać. Cóż w tym złego? Miej rozsądek. Cóż mi z niego? Kiedy już jest dowiedzione, że rozsądku zwykłą drogą niezawodnie połączone losy nasze być nie mogą. Po cóż dawniej trwać kolei? Dalej żwawomanowcami, gdzie zadnieje brzask nadziei, gdzie mniej ciemno jest przed nami. Nie rzucajmy na bok okiem, bo przepaści pewnie w koło, ale w niebo wzniósłszy czoło śmiałym naprzód idźmy krokiem. A jeżeli stałość będzie
stowarzyszyć w naszym pędzie. Mimo sporu, przeszkód wielu, dojdziemy przecież kiedyś celu. Dobrze mówisz. Idźmy śmiało. Prostą drogą zeszczem mało. Przekonałeś przyjacielu. Lepiej mówisz niż dziś rano, gdyś ucieczkę z sobą radził. Ale nuż by cię poznano. Nuż by papkin ufność stracił. Nie patrz w przepaść, moja droga, tu do serca nachyl skronie. Prędko zniknie każda trwoga, gdy w miłości wzrok utonie. Zostań zatem w imię Boże. Masz ode mnie pozwolenie. Twoje klarnie pomoże, lubo z życiem równie cenię. I do stryja trafim może. A to wolą pod stoliny. Powiedz, iż w tej właśnie chwili miłość sobie oświadczyli. Ona skromna, raczka zbiegła, ale rączkę mu przyrzekła. Ująć ci ją łatwo będzie, pochlebiając w każdym względzie. Chwal bez miary rozum, cnoty, piękność, kształtność jej osoby. A czym zechcesz w naszym domu, tej zostaniesz jeszcze doby. Z komisarza na pisarza. Zbyt coś pozór stąd wynika. A ja znowu wszak się zdarza honor służby uczestnika. Biegnę, powiem, pod stolinę. Przed godziną z trwogi dleje, za godzinę wzorem męstwa. To nie widzi podobieństwa, to ma więcej niż nadzieje. O płci piękna, luba, droga. Twoja radość, twoje żale to jeziora, lekkie fale. Jedna drugą ciągle ściga, ta się schyla, ta się dźwiga. Ale zawsze w blasku słońca. Zawsze czysta i bez końca. A my, dumni władcy świata, mimo siebie pochwyceni za tym cieniem, co ulata, całe życie z chwili w chwilę przepędzamy jak motyle. Winszuj waszmość mi sukcesu. Dzisiaj moja z rękowidy. Już finalnie, bez regresu, słowo dostał pod stoliny. Ja wiem, jak to przyszło, drogo, wszak ci moją to robotą. Weźcie, patrzcie nogo. Mnie się waszeć pytają tu. Tak mi się tam w dobrą chwilę nawinęła, na dnie mile dała ze zegu misk taki, że posudą w kopelczaki. Ona dalej w ceregiele, ni siak, ni tak, tędy się dy, a ja sobie coraz bliżej, wśród chychotek, wśród gawędy, bliżej, bliżej, cmok, nareszcie! Zrobiłem wstyd, nie wieście, jak alkiermes wskroś spłonęła, mnie konfuzja ogarnęła, także wziąwszy zapas nogi, chciałem drapnąć za trzy progi. Wtedy ona, mosiu panie, zawołała: stój, Macieju, niech się twoja wola stanie. Ja przyjmuję ją w pokorze, masz ten pierścień, szczęść na Boże. Daj go, Kaci, wielka sztuka. Z rewerencją, ukaduka, bo... A zawsześ w gniewie skory. Jakie by to były spory, gdybym nie miał krwi silniejszej. Ale mówmy o ważniejszej teraz rzeczy. Ja tak radzę. Ów młodzieniec od Rejenta, co mnie długo popamięta, bardzo prosi, czy nie może przy waszłości zostać dworze. Zdatny, zwinny, wierny będzie. Lecz co z tego? Mówią wszędzie, że za kołnierz nie wyleje. Nie wyleje czy wyleje, miejsca u mnie nie zagrzeje. Bo nie będę z ziemi zbierał, co Milczkowi z nosa spadnie. Miej nadzieję. Złe przeminie. Chwila szczęścia niedaleka. Gdzież suplikant? O cóż prosi? Tu jest natręt. Ty, młodzianie? Zbyt się winnym może stanie, iż tak śmiało wzrok podnosi. A? Co widzę? Hanna? Wacław? Nie wiem wprawdzie. To spotkanie. Ty więc jesteś pod stoliną? Nie wiedziałżeś? Przed godziną, co tu mówić, z jakiej roli? Nie wiedziałżeś, że pod stoli Czepiersiński, mój mąż trzeci. Niech nad duszą Bóg mu świeci, zaślubiwszy mnie na wiosnę, już w jesieni leżał w grobie. Tak, tak, przypominam sobie. Oddał ducha na mym łonie. Oddał? Tak, tak, oddał, pewnie. Zapłakałam zrazu rzewnie. Nie mieć męża mocno boli. Lecz i smutek w czasie tonie. Więc utonął pan pod stoli? Cóż powiada? Nie powiada? Dobrze, zatem odejść muszę. Co on myśli? Co on gada? Ty szalejesz na mą duszę. To być może. Ja cię zwiążę. Ja cię zamknę.
drogi książę. Nie powtórz tego słowa. Patrzek, wstydem cały płonę za studenckie przewinienia. Ni tytułu, ni imienia Wacław dalej nie zachowa, bo to były... Cóż? Zmyślone. Wszystko? Wszystko co do joty. I nie księcie? Ani trochę. Cóż za powód? Myśli płoche. Szał młodości, chęć pustoty, jednym słowem coś bez celu, jak to każde głupstwo prawie. Ależ miłość twa, Wacławie. Siedzę teraz w wilczym dole. Ten rumieniec na twym czole, jak tłumaczyć? Ja czekałam. W całej Litwie cię szukałam. Lecz o księciu Radosławie nikt nie wiedział. Nie mógł wiedzieć. Byłem młody. Byłem młody, ale biegły w swojej sztuce. Tego nie wiem. Są dowody. A to jakie? Twoja zdrada. Żebym się zmienił, być to może. Trudnoż kochać nieustannie. Lecz gdy karcić mnie wypada, czyż przystoi zmiennej Hannie? Nie szukałaś zbyt daleko. Nie czekałaś czas zbyt długi. Pod stole mu spadło wieko, już ci cześnik na usługi. I niech dzisiaj cześnik ziewnie, jutro kraj czy będzie pewnie. Ja wyrzutów ci nie robię. Owszem, owszem, szczęść ci Boże. Lecz to czynić wolno tobie, niechże każdy czynić może. Gdym więc zmieniał czucia moje, szedłem tylko w twoje ślady. I zdradzaliśmy oboje. Lub też wcale nie ma zdrady. Jestem wdową, mój Wacławie. Ja żonaty jestem prawie. Któż ty jesteś, ty zbyt znany? Wacław Milczek. Syn rejenta? Tu, w tym domu. Zabłąkany. Jestem trwogą, wzgórz przejęta. W oczach ciemno, serce bije. Jak cię cześnik tu odkryje, jak rywala pozna w tobie. Ach, nie znajdzie już go we mnie. Nie zapieraj się daremnie. Wszak błagałaś pod stolinę, by do ciebie wyjść raczyła. Czegóż żądasz? Niechaj zginę, jeśli sam wiem. Bywaj zdrowa. Zawsze jeszcze dawna głowa. Stój. Nie odchodź. Ach, papkinie. Wziąłeś mnie w niewolę. Ty, kochanyś, był jedynie. Nad sto książąt ciebie wolę do mych komnat. Chodź w ukrycie, tam bezpieczny będziesz śluby, bo cię broni moje życie. Bo z obrony szuka chluby. O! I cóż to jest? Nic nie ma. Czego żąda? Co powiedzieć? Dobrze, idzie, już z nim trzyma. Nie powinnam może wiedzieć. O, dlaczego? Wielkiej wagi jest interes jegomości. Działać trudno bez rozwagi. Zatem proszę, nie mów słowa, że o jego wierzbytności później całą rzecz wyłuszczę. Ja odejdę. Ja nie puszczę. Proszę z sobą, waszmość pana. Jego sprawa zawikłana. Muszę przejrzeć dokumenta. A Klarunia? Niech pamięta nie powiadać nic nikomu. Nikt się w tym nie dowie domu. Bo nadmiarę nam zaszkodzi. Później powiem, o co chodzi. Śmieszniejszego cóż być może, jak gdy zwodzić chce zwiedziony. Ach, jak Wacław w swej pokorze zdał się wzywać jej obrony. Ledwie śmiech wstrzymała. Ale hola, hola, panno. Do triumfu nie masz prawa. Choć początek dobry miała, nie wygrana przez to sprawa. Jak w dezerte Arabii złotosiejny wzrok Febowy niesie skwarem śmierć lilii, aż na kłonie białej głowy, a zebrana na błękicie płodorodna kropla rosy wraca z więdłej nowe życie i unosi pod niebiosy. Równowładna, równoczynna prezencja twoja miła starościanko, miodopłynna dla twojego sługi była.
Jużem bliski był zwiędnienia, gdy twe oko wszystko zmienia. Oby kiedyś dały bogi, abym niosąc odwet drogi, nim czas raźniej machnie kosą, był twym żarem, był twą rosą. Równie z rytmu jak z oręża, tak sławnego dostać męża jest zaszczytem białogłowy. Ale każdy dziś młodzieniec miłośnymi czczymi słowy zwykł przeplatać ślubny wieniec. Trudnoż zawsze dawać wiarę. Cóż nie wierzyć, wielkie nieba, że się kocha piękną Klarę, czyliż na to przysiąg trzeba? Że się kocha nie potrzeba, a że zawsze równie będzie i przysięga nic nie znaczy. Ach, na serca mego grzędzie niech twe ziarnko bujać raczy, a zadatek ten twój mały puści korzeń wieczno trwały. W dawnych czasach rycerz prawy, lubo zdobion wieńcem sławy, lubo staczał krwawe boje, nim oświadczył miłość swoje. Ku czci drogiej swej kochanki w turniejowe wjeżdżał szranki. Tam na kopią dzielnie gonił, po 10 zsadzał z koni i dopiero gdy się skłonił wziąć nagrodę z lubej dłoni, błagał, aby sercu miła kochać mu się pozwoliła. By mu wolno pod jej barwą kruszyć kopie, miecze ścierać, dla niej tylko żyć, umierać. Z tego stroju, z tej broni marsowego znać piastuna, co w rycerskiej zbiegu pogoni od bieguna do bieguna. Oby moja Artemiza światu groźne to żelazo, krwią jak gąbka napęczniałe, przemówiło choć tą razą wam na wiarę, mnie na chwałę. Gdzie na skale gród kamienny, gdzie działami mur brzemienny, gdzie bagnetów ostre wały, gdzie sklepienie z dzid i szabli, tam był Papkin, lew zuchwały, strzelec boski, rębacz diabli. Przebacz zapał zgrozokrwawy rycerskiego uniesienia, ale widzisz, dość mam sławy. Brak mi tylko pozwolenia, bym w fortunnych stanął rzędzie, których celem Klara będzie. Więc zezwalam. Przyjmij śluby. Hola! Teraz lata próby. W nich dowody posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości. O, królowo wszechpiękności, ornamencie człowieczeństwa, powiedz, w ogień skocz, Papkinie, a twój Papkin w ogniu zginie. Nie tak srogie ma żądanie. Klejnot rycerskiego stanu pastwą ognia nie zostanie. Lecz powtarzam, waszmość panu, posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości żądam próby. W każdej znajdę powód chluby. Posłuszeństwa chcąc dać miarę, milczeć trzeba 6 miesięcy. Nic nie gadać? Tak. Nic więcej. Wytrwałości zaś dam wiarę, gdy o chlebie i o wodzie... Tylko przemógł niezbyt długo. 1 rok i dni 6. Jestem w grobie, ale zawsze twoim sługą. Zaś śmiałości w tym sposobie da mi dowód, kto dać zechce. W oddalonej stąd krainie jadowity potwór słynie. Najmężniejszym trwogą bywa. Krokodylem się nazywa. Niech go schwyci i przystawi. Moje oko nim zabawi. Bom ciekawa jest nadmiarę widzieć żywą tę poczwarę. To jest wolą niewzruszoną. A kto spełni, co ja każę, ten powiedzie przed ołtarze. Tego tylko będę żoną. Krokodyla, tylko tyle. Co za koncept duka-duka? Panną w głowie krokodyle, bo dziś każda zgrozy szuka. To dziś modne, wdzięczne, ładne, co zabójcze, co szkaradne. Dawniej młoda panieneczka mile rzekła kochankowi, daj mi, luby, kanareczka. A dziś każda swemu powi, jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi, luby. Post, milczenie, wszystko fraszka. Straży przy mnie nie postawi, ale potwór, nie igraszka. Czarnie Papkin go przystawi. Ha! Co? Nic. Masz. Milcz. Bo wiesz? Wiem. Wiem? Nic nie wiem. Czy zostaje, czy odchodzi? Za co daje, nie wiem wcale. Wiem, że złoto. Wiem, że dając zrobił ładnie. Ale nie wiem, od cześnika, czy mi na kark co nie spadnie.
Wiem, jak zdradzę zalotnika, że z wiatrówki dmuchnąć gotów, ale nie wiem wcale, czy na końcu z tych obrotów odcześnika łeb ocalę. Wiem i nie wiem. Sprawa diabla. Tutaj kulka, a tu szabla. Jednak dobrze rzekł pan Bennett, Beatus quitenet. Czas przychodzisz, drogi synu. Pomówimy słówek parę. Łaski ojca dobrodzieja, acz nieczęsty dowód drogi. Sekatury. Gorzkie znoje w nieustannej alternacie składam kornie ciebie gwoli przy najwyższym majestacie. Bo ja tylko moje dziecię do fortunnej twojej doli aspiruję jeszcze w świecie. Tobie jedna ma nadzieję, lecz zazdroszczą jej wrogi! Syna z ojcem chcą rozdzielić! Chcą się smutkiem mym weselić. Złego ducha pną na mydła. Twej młodości stawią sidła! Nie rozumiem. Nie rozumiesz? Starościanka? Cna dziewica. Te ubóstwiać... Skrycie umiesz. Jeśli była tajemnica, to dlatego, żem chciał wprzódy do sąsiedzkiej skłonić zgody. Nie jesteś niczym! O mój Boże, któż się więcej pragnąć może niż ja, człowiek bogobojny? Zezwól zatem, abym z Klarą. Być nie może żadną miarą. Cześnik burda, ja spokojny. Lecz cóż Klara temu winna, że czasami stryjsza? Czy tam winna, czy nie winna? Innej waści trzeba żony i serdenko będzie inna. Ach, mój ojcze, wyrok srogi. Nieodmienny, synku drogi. Moja dola, rzekłeś przecie, jednym celem na tym świecie. Bóg to widzi i ocenia. Ja ją kocham. To się zdaje. Nie przeżyję rozłączenia. Ja się tego nie przestraszę. I przysięgam. Zamilcz wasze! Co los spuści, przyjąć trzeba. Niech się dzieje, wola nieba. Lecz, serdenko, gdyś tak stały, gdzie dawniejsze twe zapały? Milczysz? Jakże? Nie do wiary, jako wszystkim wiatem stary. Młodość może. Pod stolina była kwondam ta jedyna. Ta wybrana, ta kochana, teraz bawi u Cześnika. Zaręczona Cześnikowi. Póty temu nie uwierzę, póki sama nie odpowie. Nie odpowie, pod stolina. Zapytałem ją w tej mierze. A jeżeli Bóg dozwoli, przyjmie rękę mego syna. Lecz nie przyjmie syn jej ręki. Syn posłuszny. Bogu dzięki intercyzę przyłączyłem, gdzie dokładnie wyraziłem. Która zerwać zechce... Strona, ta zapłaci 100 000. Moje szczęście warte więcej. Szczęściem będzie taka żona. Wprzód mogiła mnie przykryje. Lecz i Cześnik jeszcze żyje. On nas spali w pierwszym pędzie. To Cześnik wisić będzie. Niech się dzieje, wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Ojcze. Synu. Ostre noże topisz w sercu syna twego. Nie ma złego. Bez dobrego. Zmień swój rozkaz. Być nie może. Ach, litość! Tę zyskałeś. Patrz. Ja płaczę. Mieć nadzieję? Nie, serdeńko, być nie może. Ja z rozpaczy oszaleję. Patrz, ja płaczę, ani słowa. Cnota synu jest budowa. Jest to ziarno, które sieje. Jeszcze diable młoda głowa. Za dzisiejszą mą swawolę i że w murze gdzieś tam dziura gotów pieniać mnie szlachciura. Więc krzyżową skończyć wolę. Pójdziesz wyzwać, mocią panie. Cirka kwarta niech mi stanie u trzech kopców w czarnym lesie. Jak mu utnę jedno ucho, a czy z drugim się wyniesie. Lepiej pisać. A, broń Boże. Tam objaśnień, tam namowy, tam potrzeba tęgiej głowy. Muszę przyznać, waszmości, od ostatniej mej słabości tak zgłupiałem. To być może. Zatem? Wykręt nie pomoże. Miejże człeku Boga w duszy, nie wysyłaj nieboraka. Nim mu w lesie utnie żuszy, mnie tam spotka hańba jaka. Wszakżeś mówił dzisiaj rano, miłe mi jest jeszcze życie, gotów otruć, zabić, skrycie. Skrycie? Nie, na boskim świecie. Ej, tam co tam? Ać ci przecie mnie pod nosem łba nie utnie. Diabeł nie śpi. Bałamutnie. A noż by mnie? Jak spróbuję, tam bym mu kurtę skroił. Zabliż mi tam po tej kurcie, jak zadyndam gdzie na furcie. Wiesz co, babciu, spraw się ładnie.
a w kieszonkę grubo wpadnie. Wolnoż wstąpić? Bardzo proszę. Pana domu i rejenta widzieć w godnej tej osobie chluba wielka, niepojęta spada na mnie w tejże dobie, jak niemylnie pewnie wnoszę? Tak jest. Sługa uniżony. Wolnoż mi się w odwet spytać, kogom zyskał honor witać? Pokorna coś szlachciurka. Z każdym słowem daje nurka, niepotrzebne miałem względy. Jestem Papkin. Jak uważam, skończę wszystko bez pomocy. Jestem Papkin. Lew północy. Rotmistrz sławny i kawaler. Tak siak tędy i owędy. Mądry w radzie, dzielny w boju. Dusza wojny, wróg pokoju. Znają Szwedy, muzułmany, Sasy, Włochy i Hiszpany, Artemizy ostrze sławne i nim władać ramię wprawne. Jednym słowem, krótko mówiąc, kula ziemska zna Papkina. Teraz, bratku, daj mi wina. Nemo sapiens, nisi patiens. O, brat szlachcic, tchórzem podszyt. Po zleceniu ojczyśnika może sobie udrę łyka. Cieńkusz, deresz. Na to śmiało. Istna lura, panie bracie, cóż lepszego to nie macie? Wybacz, waszmość, lecz nie stało. Otóż to jest szlachta nasza. Siedzi na wsi, sieje, wieje, zrzędzi, nudzi, gdyra, łaja, dać wina to nie staje. Albo jeśli przyjdzie flasza, samą maścią już przestrasza. Potem prosi, jeśli łaska. Nie proś, nie nuć, chreczko sieju, a lepszego daj u diaska. Ależ mości dobrodzieju. Mętne, kwaśne nadpojęcie, istna lura, mój rejencie. Cierpliwości wiele trzeba. Niech się dzieje wola nieba. Zwiedź piwnice wszystkie moje. Gdzie z pół świata masz napoje, gdzie 100 beczek stoi rzędem. Jeśli znajdziesz co takiego, dam ci, bratku, konia z rzędem. Pozwól spytać, panie drogi, gdyż nieznana mi przyczyna, co w nikczemne moje progi marsowego wiedzie syna? Co chcesz wiedzieć? Proszę o to. Więc staje tu wiec niecnoto. Strony jaśnie wielmożnego Cześnika Raptusiewicza, co go ranku dzisiejszego twych sługalców sprośna dzicza, godna jednak pryncypała, w jego zamku napaść śmiała. Mówże waszmość trochę ciszej, jego sługa dobrze słyszy. Mówię zawsze podług woli. Ależ bo mnie głowa boli. Że tam komu w uszach stryka, albo że tam czyj łeb chory, przez to nigdy w pieśń słowika nie odmienią głos stentory. Ależ bo ja mam i ludzi. Każe oknem cię wyrzucić, a tam dobry kawał z góry. Nie trzeba. Jest tam który? Hola! Niech się pan nie trudzi. Pan jak piórko stąd wyjedzie. Czekać w czterech tu za drzwiami. Ależ na cóż to sąsiedzie tej parady między nami? Teraz słucham waszmość pana. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Jakaż czynność jest mu dana? Jesteś trochę nadto żywy. Nie wiedziałem, Bóg mi świadkiem, że tak bardzo masz słuch tkliwy. Przestrzeż, proszę, gdy przypadkiem jakie słówko głośniej powiem. Czy się prędko rzeczy dowiem?
Zaraz. Głośniej? A? Czy głośniej? Cześnik prosi? To jest raczej cześnik wnosi. Żeby skończyć w jednej chwili kontrowersją. Co zrobili? No dobrze mówię, co zrobili kontrowersją, jak rzecz znana, że tak to jest, że sprzyja. To się jakiś wzrok szatana cały język w trąbkę zwija. Ja nie jestem pojąć w stanie. Waszmość prawież zbyt zawiło. Wybacz, panie, wino trochę mocne było, a nie jestem zbyt wymowny. Czy tych czterech jeszcze stoi? Jednym słowem, mój szanowny, dobry sąsiad, czego żąda? Lecz się poseł trochę... Boi? Bądź serdeńko bez obawy. Więc cześnika prośba niesie, abyś waszmość cyrka kwartam u trzech kopców w czarnym lesie stanął z szablą do rozprawy. Stary cześnik jeszcze żwawy. Ha, to wszyscy wiedzą przecie, że niemylne jego ciosy. Wszakże w całym już powiecie pokarbował szlachcie nosy, tylko jeszcze... Ciszej, proszę. To prawda, ciszej. Cicho zatem jego grzeczną prośbę wnoszę i dołączam moją własną o odpowiedź krótką, jasną. Tę listownię mu udzielę, ale jakże to się zgadza? Wszak ci jutro ma wesele. Tam to temu nie przeszkadza. Rano pierścień, w południa szabla, wieczór kielich, w nocy... Cicho. Prawda, cicho. Sprawa diabla. Ani muru, muru. Czy mnie licho tu przyniosło w takie szpony? Wielki afekt przyszłej żony? Fiu, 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 także z miłości trzykroć na dzień wpada w mdłości. Cześnik także rozogniony, jak gromnica ku niej pała. Będzie para doskonała. A że wierna w każdej sprawie... Ręce, nogi w zakład stawię. Hej, Perełka! Waść mi jutro nie zaglądaj do blaszanki, bo bym waści przypiekł grzanki. Jutro sztukę pokaż światu. Nie żałować, bo ciumpanie cynamonu i muszkatu i wszelkiego aromatu, aby było jak należy. Masz do ryby szafran świeży i bakali po dostatku. Niechże będzie dobrze, bratku. Jakaż cyfra, jaśnie panie, na pośrodku stołu stanie? M.H. M.H. Maciej, Hanna, w górze serca, w dole wiwat, a z konceptem wszystko wszędzie. Jaśnie panie, dobrze będzie. Otóż jestem na wezwanie w twoim domu, mój rejencie. Co dowodem niech się stanie, żem zmieniła przedsięwzięcie. Nie straciłam na namyśle niepotrzebnym czasu wiele, bo ja rzadko kiedy myślę, alem za to chyża w dziele. I nie mówiąc cześnikowi, mój staruszku, bądźcie zdrowi, milsze od was są sąsiady. Podpisuję twe układy i w minucie tutaj staję. Waszmość panu jeden daje, drugi odpis u mnie będzie. Gdy więc pewność w każdym względzie i wzajemnie dane słowa. Witam ciebie jak synowa. Wielki splendor na mnie spływa, moja pani miłościwa. I fortuna w złotej nawie żagiel dla mnie swój rozpięła, gdyś chętliwie i łaskawie w twoje skarbne serce wzięła najkorniejsze prośby moje. Tak jest, pani miłościwa. Wielki splendor na mnie spływa. A na szczepu mego trzaski jeszcze większy spłynąć może, bo chcesz z arcy wielkiej łaski mego syna dzielić łoże. Niechże mi tu wolno będzie na tej lichej, własnej grzędzie, polecając waszmość pani trwałej przychylności zdroje i powolne służby moje do maluczkich upaść nóżek jako sługa. I pod nóżek. Co ja słyszę? Co u kata?
zdmuchnął żonę Cześnikowi i zniósł na swego swata. Wszak ci Cześnik, gdy się dowie, jak szczupaka go rozpłata. Myśli jednak mój rejencie, że to z gustu do odmiany wzięłam inne przedsięwzięcie. Syn twój, Wacław, był mi znany. Bardzo znany. Jednym słowem, na cóż mam się kryć w tej mierze? Był kochany, kochał szczerze. Tędy droga. Cóż to znaczy? Papkin tu? Tak. Papkin czeka, aż go Hanna zobaczyć raczy. Waszmość, cierpisz tego człowieka? Precz mi z oczu. Idę. Czekaj, wasze. Czekam. Odpis przecie. On to zdradną swą wymową, mnie zbyt słabej, mnie kobiecie opłakane wyrwał słowo. Ja! I gdyby nie ta zmiana, szłabym biedna w moc tyrana. Dzień feralny. Wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Ale teraz moje zdanie, że gdy Cześnik nie wie jeszcze o nam chlubnie zaszłej zmianie, lubo w piśmie rzecz umieszczę, dobrze będzie, gdy twej strony papkin weźmie zapewnienie i powtórzy to, co w liście. Chce mnie zgubić, oczywiście. Daj mu pani twe zlecenie, a ja skreślę słówek pary. Pod stoliną mam dać wiarę? Co to znaczy? Gdzie sumienie? Proszę ciszej. Prawda ciszej? I przez mury czar ten słyszy. Ach, co robisz pod stoliną? Z twojej przyczyny wszyscy zginą. Czyli Cześnik ci nieznany, on nie zniesie tego sromu. On pochodnią i żelazem śmierć wyrzuci w wasze ściany. Gruz zostawi z tego domu. Bój się Boga, chodźmy razem. Ach, ty nie wiesz, gdzieś przybyła. W jakiej strasznej jesteś toni. Cicho. Gdyby nie w tej dłoni Artemizy groźna siła, już by sza. Niech Bóg nas broni. Dalej, we drzwi na wschody. Wolna droga. Niekoniecznie. Czterech stoi. Lecz weź w przód pożegnanie dla Cześnika. Kłaniaj mu się bardzo grzecznie. Powiedz oraz, jak mą duszę zbyt boleśnie żal przenika, że się tak z nim rozstać muszę. Niech porywczo mnie nie gani. Panie Luki, moja pani, tych ode mnie nie usłyszy. Ciszej z łaski. Prawda, ciszej. Bo to jest list do sąsiada. Ambasada diable śliska. Żegnam. Papkin nóżki ściska. Za przyjęcie dzięki składa. Nie ma za co. Oj, owszem. Sługa uniżony. Proszę wrócić. Nie wypada. Suplikuję. Tylko z góry. Nie pozwolę. Jest tam który? O, bez wszelkich ceremonii. No, panu temu wskazać drogę. Ściskam duszki, te trafić mogę? Wziąć pod ręce, nie bez laski. Wschody ciemne, macać trzeba. Ściskam nóżki, zbytek łaski. Niech się dzieje, wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Długo papkin coś nie wraca. Rejent siedzi jak lis w jamie. Skąd wykurzyć ciężka praca? Lecz wyciągnie moje ramię, jeśli jakie mocium panie korowany robić se chce. A, bo kto bądź nie uroku, zjaśnie panem w szranki stanie. Tego wcześnie coś w nos łechce. A, łechtliwe diable skóry ci z palestry ich mościowie. Nie dotrzyma żaden kroku, chociaż wyjdzie czasem który. Thank you.
Barska. Pod Słonimem, pod Hajcami, Berdyczowem, Łomazami. Dobrze mi się wysłużyła. Inna też to sprawa była. Tęga głownia, mocno panie. Lecz Demeszkę przecie wolę. Ta śmiga jakby wrosła. Niejednego ona posła wykrzesała z kandydata. Niejednemu promemoria gdzieś przy uchu napisała. Jak się wznosi, ledwie błyśnie. Oddaj się Bogu, jak świśnie. No. Śmigalski, czas przyspiesza. Dalej, dalej na Teresza. Inwitacją nieś piorunem i spełń gładko me rozkazy. Powtórz wszystkim po trzy razy, że na jutro ja, pan młody, na weselne proszę gody. Rozumiesz to? Ruszaj z Bogiem. Jesteś przecież. Z suchym gardłem. Pozwól kapkę. To mi sprawa. Toż mu pieprzu w nos natarłem, aż mu urósł na trzy pięcie. Toż to teraz pływać będzie. Lecz ten ręcz sztuczka żwawa i szatańska przy tym postać. Omal, że mnie musiał Artemizy z pochyl dostać. Lecz się bałem, mówiąc szczerze, bo jak zwącha moje ramię, czart ją chyba zdzierży w mierze. Jak ten nekwam ostro kłamie. Lecz cóż rejent, będziesz wiedzieć. Przyjął grzecznie, prosił siedzieć. Dodał wina i zieleniaka. Otruł pewnie. Jak to? Co to? Nie, nie. Ale... I cóż dalej? Otruł, mówisz? Z tą niecnotą nie ma żartu, mocium panie. Nie, bez tego coś tu pali. Jakże przyjął me wyzwanie? Cóż? A tam co? Głucho nie my. A, z listu się dowiemy. Co? To. Od Stolina! Nam skrewiła. Do rejenta! Zabłąciła. Do rejenta! I chce pójść. Za Wacława. I tyś mi ciążmo przekręta! Ale krótka będzie sprawa. O płci zdradna, czci nie warta, bowyż była jak ta kierta w moim ręku teraz cała, tak tu. Spyszna by się miała. Utarłbym się w proch z kretesem, ale czasu nie chcę tracić. Do weselnej sarabandy muszę z kipkiem zapłacić. Niech im zagra, a o ducha, aż się rejent w kółko zwinie. Pozna szlachcic po festynie, jak się panów kaszek mucha. Hola, czury! Hej, dworzanie! Dalej, za mną, panie! Tu coś boli. O, aj, piecze. Ach, to wino takie męty. O, zbrodniarzu, o przeklęty. Taką piękną niszczysz różę. Ach, Dyndaciu, sny człowiecze, ach, powiedzcie, czy być może... Co, czy może? Że ta żmija, ten wrejenta czart wcielony, dziś trucizną mnie zabija. Gdzie znał? Nie wierzycie? Kto by się ta miła komił na waszmości nędzne życie? Nic nie będzie za tym złego. Nie. Cześnik mówił przecie,
znowu co innego. Jaśnie panu, wszystko w świecie tak jest znane, jakby komu mój paniczu by w własnym domu. Otruł, proszę. Co za psota. Jakaż wasza teraz rada? Robić, począć, co wypada? Po księdza posłać trzeba. Proszę, proszę. To nie cnota. Umrzeć, umrzeć. Wielkie nieba, lecz gdzież była moja głowa. Ja go beształ, mieszał z błotem. On traktament miał dać potem. I ten pośpiech jego wielki, z jakim wziął się do butelki, z jakim nalał lampkę całą, jeszcze, że mi było mało. Tak, połknąłem. Mam truciznę. Już się z tego nie wyśliznę. Więc testament mój ułożę. Potem kupię wieczne łoże. Potem pogrzeb swój zapłacę. Potem requiescat in pace. Hola, hola, nie tak zrobię. Wszystko to są zmydła bajki. Lepszą zemstę przy sposobie, ale trzeba zażyć z mańki. Bylem syna dostał w siatkę. Mam na niego dobrą klatkę. A tatulem się nie straszę. Potem o tym. Puszczę wasze. Ja testament teraz piszę. Niechże o tym już nie słyszę, bo do czubku mogę stanę. Czy tak? Zaraz legat zmarzę. Siadę weź tu. Zmaczaj pióro. Będziesz pisał po mym słowie. Stawiam tytle niezbyt skoro. Właśnie. Papskiej trzeba ręki. Życie w zakład, Gaszka złowie. Dobrze będzie. Bogu dzięki. Teraz trzeba pisać właśnie, jakby Klara do Wacława. O, o. No cóż, o. Jeśli panie, wszak to despekt dla niej. Co się waszeć o to pyta? Maczaj pióro, pisz i kwita. Tylko, że to, mociu panie, aby udać trzeba sztuki. Owe brednie, banialuki, miłosne śpiegotanie. Jak tu zacząć? Mociu panie. Cnym afektem ulubiony. O, o, jak od żony. A tu trzeba pół ćwierć słowa, ni tak, ni siak, nie bywa. I chciałabym, i boję się. O, już wiesz, no, na tym sztuka. Lecz nie waś ci w tym nauka. Już waś. Zaraz. Bardzo proszę. Co to jest? By. To? By. Duże akapite, jaśnie panie. By. To kreska, gdzie dwa brzuszki? Jeden w spodzie, drugi w górze. Cóż u czarta. Tak jest duży. Czy go? Tawo! By. By duże. Kto pomyśli, może zgadnie. No, no, pisz waś, a dokładnie. Bardzo proszę, mocium panie, me wezwanie, mocium panie, wziąć w sposobie, mocium panie, wziąć w sposobie, jako ufność ku osobie, mocium panie, waszmość pana, która lubo mało znana, która lubo mało znana, cóż to jest? Żyd, jaśnie panie, lecz w literę go przerobię. Jak mi jeszcze kropla skapie, to cię trzepnę tak po łapie, aż proformę wspomnisz sobie.
Czytaj, Waś, no. Jak tam było? Bardzo proszę, mociun panie, me wezwanie, mociun panie, wziąć w sposobie, Niech cię czarci chwycą z taką pustą mózgownicą! Mociun panie, cymbałki się! Jaśnie pana własne słowo! Milczaj! Przepisz to de novo! Mociun panie, opuść wszędzie! Z tych kawałków trudno będzie. Pisz de novo! Pisz, powiadam! Mózgu we łbie za 3 grosze. Siadaj! Siadaj, mówię! Siadam! I powtarzaj! Bardzo proszę! Moć! Co moć? Cóż moć znaczy? Z tym chrebesem nie pomoże. Trzeba zrobić to inaczej. Nawet lepiej będzie może, gdyby prawie doń pachole z ustną prośbą. Tak, tak, wolę. Słuchaj, idź mi. Ależ, ale Rejentowicz od nikogo nie jest u mnie znany wcale. Wszyscy go tu poznać mogą. Wszak był rano. Co? Ów młody komisarzem, co się mienił? Nie inaczej. Na me szkody! W me komunaty! Ćwicz się wkrada, a ten milczy! Nie powiada! Aby milczał, dał to złoto? O dla Boga! Ty nie cnoto! Kto już na pół w grobie stoi, twego gniewu się nie boi. Cóż ten kruszec w takiej porze? Milcz mi wasze! Kto go ceni? Na cóż mi się przydać może? Chyba tylko do kieszeni. Cicho, cicho, bez hałasu. Teraz na to nie ma czasu, ale jakem szlachcic sprawy. Zdasz mi poczet z twojej sprawy. Wasze, idź mi wypraw ruzie. Niech do Milczka wkraść się stara, niech młodemu Wacławowi paniczowi, no wiesz, powie, że go prosi panna Klara, by nie mówiąc nic nikomu, chciał na chwilę przyjść łaskawie, aby nie był wżdy w obawie, bo cześnika nie ma w domu. No. Rozumiesz? Dokument. Sam tymczasem zwiń się skrzętnie. Kilku ludzi u wyłomu postaw w krzakach. Jeno nogą Gaszek będzie za granicą. Łapec, capec, niech go chwycą, a później chce związać mogą. Ależ despekt, jaśnie panie, tak postąpić jakbyś ciurą. Wasze byłeś i jesteś rurą. Jak rozkaże, tak się stanie. Cześniku. Cóż? Jako świadek. Idź do kata! Idź do kata. Wdzięczność ludzi, wielkość świata, każdy siebie ma na względzie, a drugiego za narzędzie. Póki dobre, cacko, złoto, jak zepsute, ruszaj w błoto. Jak co sobie utra w głowie, to i klinem nie wypije. Żebym pisał, co się zowie, jak już długo z Bogiem żyję, tego jeszcze nie powiedział. Grzechem prezumpcja taka, ale jednak rad bym wiedział, czemu dzisiaj zszedł na rzaka. Co on sobie tylko proszę mógł do tego, by upatrzeć? Co nie staje tej literze? Czy brak w kształcie, czy brak w mierze? Ot krzyż pański, a ja znoszę. O mych myśli, ty bogini, od jedna litościwa, pasmo życia jad przerywa. Ale serce jakby w skrzyni miłość k tobie zawsze kryje. Cóż się stało? Już nie żyję. Byłbym przywiózł krokodyla. Byłbym zyskał twoją rękę. Lecz ostatnia przyszła chwila.
Dziś rycerską kończę mękę. Stracił zmysły do ostatka. Ten testament wręczę tobie. Racz posłuchać jakby matka i zapłakać na mym grobie. Ja, Józef Papkin, syn mego ojca Jana Papkina. Jana. Jan mu było. Będąc zupełnie zdrów na ciele i umyśle, ale nie mogąc wiedzieć, kiedy umrę. Oczywiście. Bo jestem otruty przez rejenta Milczka w lampce wina. W lampce wina! Robię ten testament, czyli ostatnie rozporządzenie mojego ruchomego i nieruchomego majątku. Nieruchomym rozporządzić nie mogę, bo żadnego nie ma. Nie mogę. Ruchomości zaś tak rozdaję. Tej, którą zawsze kochał, czcił, szanował i ubóstwiał. Jaśnie wielmożnej Klarze Raptusiewiczównie, starościance Zakroczymskiej, daruję angielską gitarę i rzadką kolekcję motyli, będącą teraz w zastawie. Artemizę, Cześnikowi dać ją chciałem, ale teraz przemazałem. Artemizę dostanie najdzielniejszy rycerz w Europie pod warunkiem, aby pomnik postawił na mym grobie. Zresztą ruchomości chcę być pochowany. Jaśnie wielmożnego Cześnika zaś i jaśnie wielmożną starościankę jako egzekutorów testamentu suplikuję, aby moje wszystkie długi, jakie się tylko pokażą, nie płacili. Gdyż chcę przez to braciom moim różnego stanu i wyznania pozostawić po sobie pamiątkę. Józef Papkin. Józef Papkin incognito. Na tytuły miejsca nie ma. Weź to i co tu wyryto, niech twa pamięć wiecznie trzyma. Klaro! Klaro, co się dzieje? Lot nas ściga nazbyt srogo. Wszystkie drogi nam nadzieje w jednej chwili przepaść mogą. Mów ostrożnie! Zapłacony. Pod stolina w naszym domu, bo plan ojca niewzruszony ją zaślubić mnie przymusza. Przebóg! A ta podła dusza bez litości i bez sromu, nie zważając na wyznanie, jego woli uchoskłania. Ach, Wacławie! Nie mam władzy mówić, radzić w tej potrzebie. Otruchleję tu o ciebie. Ach, ty nie znasz mego stryja, w porywczości nie ma granic. Nie lękaj się, nadaremnie komisarza wszak znalazłem. O, komisarz teraz za nic. Więc zdradziłeś? Powiedziałem. A niegodny. Mój drogi, nie powiększaj mojej trwogi. Niech przynajmniej go ukaże. Śmierć zadajesz twojej Klarze. To już w grobie jedną nogą. Na tym groźby nic nie mogą. Co on mówi? Próżna zwada. Uchodź, uchodź, nie trać chwili. O, i moja taka rada. Bo się właśnie Cześnik sili zwabić się tu w swoje szpony. Poczt hajduków rozstawiony. Chwici, zwiąże cię w potrzebie. Jeszczeż mało to dla ciebie. Lecz jak będzie? Dziś napiszę. Dziś wieczorem? Hałas słyszę. To, co mówił. Potem. Idę teraz, lecz z powrotem. Hola, hola, mocie panie. Objechałem jak wartnika. Cóż złego mi się stanie? Widzę dużo przeciwnika. Lecz nie myślcie, że się boję. Jeśli zbójca masz mnie, stoję. Ale jeśliś człowiek prawy, jaką taką daj szablinę w Bogu wiarę, że nie zginę? Lubię, chłopcze, żeś mi żwawy. Lecz nie o tym teraz mowa. Daj więc baczność na me słowa. Rent wykradł narzeczone i chce tobie dać za żonę. Miałby tryumf w tym sposobie, lecz ja umiem radzić sobie. Lub do turmy pójdziesz na dno, gdzieże siedzisz ciężko zgadną, albo rękę oddasz Klarze. Tobie żonka, niby nimfa, pod stolinie grochowianka, rejentowi tęga fimfa, a mnie zemsta doskonała. Tak się skończy sprawa cała. Ale... Tutaj nie ma ale. Zaraz. Zaraz albo wcale. Mamy już wierzyć? To wierzmy. Ślub brać dziś? Dziś! Więc bierzmy. Zatem rękę daj dziewicy. Nie od tego widzę ona. Pleban czeka już w kaplicy. Dale! Żwawo! Rejent! Skłona!
skóra. Ego coniugo vos in matrimonium, in nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Panie bracie, cóż to, dżumę w zamku macie? Żywej duszy nie ma komu odpowiedzieć, pan czy w domu? Jest, do usług. Rzecz ciekawa. Cześnik wyzwał mnie na rękę, acz nie moja to zabawa, rzekłem jednak wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba i wyszedłem i czekałem. Tak, czekałem nadaremnie. Może wróżył zbyt zuchwale, że mu rejent nie dotrzyma, ale rejent był na dziale! Zucha tylko jeszcze nie ma. O, łaskawy mój rejencie, nie wyzywaj go na cięcie, bo jak machnie po pętlicach, zdywiduje jak Bóg Bogiem. Wiwat, wiwat, państwo młodzi, wiwat, wiwat, państwo młodzi, wiwat, wiwat, państwo młodzi. Już wesele było obchodzi. Rejentowicz. Być nie może. Hej, Śpigalski! Tam do czerta! Okulbaczyć mi Janeta! Już gaducznie przeszła czerta! Nie boś mnie na pokuszenie, ojcu mój, wielki Boże. Wszak gdy wstąpił w progi moje, włos mu z głowy spaść nie może. Czego żądasz? Mego syna. Rozkosz mi jedyna. Będziesz zadość miał z tej strony. Ale z żoną czy bez żony? To za wiele. To za wiele. Tyś mi ukradł moją wdowę, by ją zmienić na synowę. Jam zatrzymał twego syna, by mu sprawić tu wesele. Masz więc byka za jędyka. Ach, mój ojcze. Ach, mój stryju. Niech się skończy ta zawiłość. Przebacz, ojcze. I wzajemną pobłogosław naszą miłość. Stań, serdeńko. I chodź, no! Mamże wierzyć? Co się dzieje? Wacław z Klarą? Oszaleję. Tak jest. Wierzę. Już się stało. Więc wam powiem. Nie mało. Chciałam za mąż pójść czym prędzej, by nie zostać całkiem w nędzy. Ów majątek zapisany na czas tylko był mi dany, a w istotnym wiecznym darze dziś przypada szczęsnej Klarze. Dwa majątki, kąsek gładki! Coś stryjowi żal tej gratki. Zamienił stryjek za siekierkę kije. Ale przez to dziś nie tracę. Ulejęta 100 000. Nie. Ja z mego te zapłacę. Nie opieraj się już więcej. Swego gniewu zwalcz ostatki. Pobłogosław twoje dziadki. Niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. M-
Mogę przestać na twym słowie? Ręczysz pewnie za me zdrowie? Teraz wzywam waszmość pana, każ nam przynieść roztruchana. Niech nam zagrzmią i fanfary. Wypijemy pierwszej pary. Niechże będzie dziś wesele. Równie w sercach, jak i w dziele. Bądźmy, panie. Z nami zgoda? Jest. Zgoda. A Bóg wtedy rękę poda. O, fortuno, ty grysico! I trucizna, i wesele! To za wiele! To za wiele! Wprzody słońce w miejscu stanie, wprzody w morzu wyschnie woda, nim tu u nas będzie zgoda. Niech się dzieje wola nieba! Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Bo ja rzadko kiedy myślę, alem za to chyża w dziele. Co on sobie tylko, proszę, mógł do tego by upatrzyć. A kto spełni, co ja każę, ten powiedzie przed ołtarze. Tego tylko będę żoną. Czy nie byłoby sposobu, ustąpiwszy ze stron obu, zapomniawszy przeszłe szkody, do sąsiedzkiej wrócić zgody?